Nie kuca jest dziwny. Jak panie zostaną, proszę, bez żadnego... Leciał helikopter. Poprosimy o powstanie piękno Polski, polskie kobiety. Pokażcie się, panie. Pani prezydentowa, wszystkie kobiety. Pięknie. Dziękujemy. Kobiety kucają. Wracają do swojego helikoptera. I teraz panowie wstają! Panowie, wszyscy kucamy. I czekamy, aż z głośników poleci helikopter. Uwaga. Magia.